Horas madihita salu nakadamang dot dainang na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikianon. Adorang so tarulihita sian hatani Tuhan tapasada marohatta martanya kita. Debata Jehovah, debata para sirohana sumurung na mangidu mahami Tuho dia pala partikianon. Asa tuturi hami Tuhan marhiti tetodim na badiai asa tu mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Huriani Tuhan hatani debata na tolas tuhita dienek mai san buku panurang Hesekiel bidu 37 wabuka mesyanek sada rodiaya 14 asa rak majahita manginang odo hatani Tuhan. Dungi songgok matuau tangani Jehovah jala ditogyun au haruar marhite-hite toddi ni Jehovah. Jala di paulun au di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi di jol manamate. Dungi ditogyun ibana au mamulus yan labung nasida tuk humaliang. Gabi idama gudang situtu mararahan di atas sisik ni rurai. Jala idama masa situtu do luhut nai. Jadi nina ibana matuau ale anak ni julma ateheta gamon tarpangulu dope akka holi-holion gabinik kuma ale Tuhan Jehovah hodo ubotosa. Jadi nina ibana matuau manurirangi maho taringo tuaka holi-holion jala dohonomu ma tunasida ale holi-holi akana masaki tangyo kamu nama hata ni Jehovah. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah tuaka holi-holion idama au mangalehon todi tu bagasa kamu asa mangulu hamu. Jala au mangalehon tu atas hamu akka urat-urat doh patubuhon sibuk di atas hamu. Jala au mabai kamu marhulik kuling uhuk mangaleh todi tu bagasa kamu asa mangulu hamu asa tung ditadda hamu au do Jehovah. Jadi manurirangi maau tongon songon naung tino nahon itu au. Jadi dina manurangi iau roma sada suara jala idama masa suara na marngongos gabe marsitopotan akka holi-holi ganup tudonganna. Dungi hubereng ma gabe idama nunga marurat nasida jala tubuh sibuk jala liap hulik kuling di atas nasida aledak adong dope angoto di bagasan nasida. Dungi nina ibana matuau manurangi maho tutodi manurirangi maho tutu ali anak ni julma jala dohoromu ma tutodi songonodo hata ni Tuhan Jehovah ro maho ali todi siya desa naupati jala mangulus maho tu bagasan halak na binunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi maau songon na tinunahon nai au gabi roma todi tu bagasan nasida jala mangulu nasida las dijakon pat nasidai parduaan parangan apalan na bulun sahali doi. Dungi nina ibana ma muse tuau ali anak ni julma akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi idama akka nasida madok nunga tung masa holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidum dohami di bahini manurangi maho jala dok matunasida songonodo hata ni Tuhan Jehovah idama
au mengukap tano manmuna jala au mabuan hamu nakok sian tano mamuna hamu ali bangsoki jala au mandugyok kamu mula tu tano Israel. Jadi tada muna ma au do jahuba ia dung hukap tano mamuna jala hubua kamu nakok ali bangsoki sian tano manmuna au hu mangalih todikku tu bagasa kamu asa mengulu hamu jala au mabaik kamu marhasonangan di tano muna asa tung di tadahamu au do jahoba nama doki uhuk mabahesa dinna Tuhan jahoba ido yang gosahna amang inang dihita saluhna na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hiado hubigi paduhan dinamalo didok monotung pedang adok kepeng dikatungi manang ditiup jolma bodo ibana mangulu ale molodang adong bepakirimon di jolma nunga mate ibana jala memang ido paktana ido realitana pakirimon tu debata sada gogo doon laho madalani aka ari-ari pakirimon tu debata sada gogo doon laho mamolus ragam niya kasitaonon alay na jojo amanginang monotung masa dok situtu aka parsorion di tonga-tonga niya ka parngoluo si ganupari olo do mago ng pakirimon tu debata dihita kadamang no dainang di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikeno di patu padebatado sada pamerengan tu panurang Hesekiel taringot tu parngolun ni bangso ni debata na di bagasan sitaono dung tartaban bangso ni debatai di Babel totu 1 tahun 2 tahun tetap dope 5% na sida ne kumula aledung mardalan 10 tahun lam bernik muses si tahun ni lam ima gudang ragam akasusaan na niado pa dinasida gabe sumur ma pakirimo dinasida mago masemanga dinasida jala gabe didok nasida ma doson holi-holi nama nasida na seakan-akan dang adong bedalan na boy mabenasida maluas yan nakasi taon ni mago pakirimon mago pos ni roka mangay nasida tumatahangis nasida ala niyaka si taon ni dibuat debatama panurilang Hesekiel tu sada rura di bagasan rurai didok gudang akka huli-huli nangkoring suku-suku ni debata tu panurang Hesekiel buhado hira-hira bodo pe pangulut akka huli-huli panurang Hesekiel madok kodakku boto kolakko do nama boto holang jahuba do nama boto gabe didok debatama ala ni balga ni holong na tu bangsoi budope didok debatama asam manurerangi panurang Hesekiel tu akka holi-holi i asa mula muse mangolu holi-holi i asa imaro muse todi ni debata asa boy muse holi-holi i jongjong gabe sada parangan na bulon namar lapatan mono ima mula ima bangso ni debatai tu debata mono olo muse nasida mula mono olo nasida gabe mana dikot aka pangalahon na robi pangalahon na salahon pau baroka roy mamar sobat tu debata bodo debata mabain manang mangurupi nasida bodo debata paluan nasida huaso ni debata naso tardodoi ido nagboy pangoluhon bangsoy
Waso ni debata naso tardodoi ido nabui mangurupi bangsoi. Waso ni debata naso tardodoi ido nabui mabahin bangsoi musenang bui gabisa de bangso na bulun nahot ima diadupan di debata gabisa de bangso na tarpaso-paso. Amanginang dihitan nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Lasu dipangido debatado tu bangsoi asa takasma botoon ni bangsoi na debatado mangukap nasida senaka tanoman nasida na debatado paulakon nasida mulak musetu tano di nasida asa tung takas ditad dan nasida debata Jehovah di tonga-tonganya kaparngoluon. Dihita saluhut nakadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Balgani holong ni debata na totong mangodihon bangso na tarbuangi. Balgani holong ni debata na totong paulakon bangsoi pataridahon na semuba do holong ni debata tu bangsoi nang peolo bangsoi semuba makaholong ni debata. Amanginang buhana kita di tonga-tonga ni parngulut ta si sonarion. Mulut rajumi do amanginang gudangnya kasih taonon na taae tabba taon tabba kahasusaan. Sata igil do memang di tonga-tonga niya kahasusaan na taadopion hadir mannya pemerintah mangurupi hita. Hadir mannya pemerintah madongani hita. Hadir mannya pemerintah mangodiok kita asamoru akahasusaan. Ale do justru ala dia kebijakan-kebijakan pemerintah lam susah nguluta sigadopari. Ala ni amanginang dipangido turpu jami todo di tonga-tonga ni saluk nak kasih tahu tai saya totong mahita marpakirimon holang tu di batas sabi. Saya totong maporus si taulang tu di bata. Di bata naro marhite Tuhan Yesus Kristus na mamelehon dirina. Ibana do na paujakok kita gabi anak kotna. Jadi kehadiran Kristus di tengah-tengah kehidupan kita, dia yang memberi napas kehidupan, dia yang memberi keselamatan. Dia yang akan menopang kita dalam setiap derita kita, dalam setiap dilema kita. Kehadiran Kristus itu tidak serta-merta langsung mengubah hidup kita dalam sehari. Tapi kehadiran Kristus gak bisa dapat kirimun nama ngulu nekon pargogo onna do kita amanginang memulus ragam niya kaso saat. Taulat niya amanginang. Kehadiran di Kristus dada langsung mengangkat mengaku sudah kasih tahu nota. Alai molo nungaro Kristusi didongani kita diurupi kita. Kehadirannya akan senantiasa meneguhkan kita asa tetap pita jongjong di tonga-tonga ni hati goran nang pehasusaan dia kahumaliang ta. Jadi dipahingot kita manginang. Napaduahon sian turpu jami taon nang didok ima debata tu kita bahwa pemulihan kehidupan kita itu akan terjadi ketika kita kembali kepada Tuhan. Jadi amanginang songo dia pihak kahasusaan ta mono olo hita mulak marado perdebata manopo debata maka dia akan kembali memulihkan kita. Pemulihan yang Tuhan berikan itu benar-benar nyata amanginang. Dak kolang di konsep dang songo di manegara to namanginang konsepna toima soina ma binereng ikoni mangurupi masyarakat MBG do kana asing alai paktana dang adong ipolana dang berdampak tungoluta
Ale molo Kristus amanginang berdampak situ tu. Raju mihamuna ma amanginang. Di sesa dodo satta nang pe imataka kita diurupi do kita. Dileon hosa nguluan. Jadi kehidupan kita yang sudah hancur oleh karena dosa itu kembali utuh. Maka amanginang sehancur apapun hidupmu. Alenya kasih taunon, alenya kahasusaan. Molo mulak kita tu debata, molo roh kita manopok debata. Maka Tuhan akan memulihkan hidup kita, mengutuhkan hidup kita kembali sebagaimana yang diinginkan oleh Tuhan. Maka mari kita olo diurupi debata, dipauli debata, hobar tulomo ni rohani debata. Na patulun amanginang marhite-hite jami taon hobar tujahan di minggu Judika didok do Jahoba do na mangalehon hanguluan. Yang dikerra Jumat tamanginang. Jahoba do na mangalehon hanguluan. Jahoba do na mangalehon hanguluan tu bangso ni debata naung songon holi-holi. Jalan na kita pe. Jahoba do mangalehon hanguluan tu hita amanginang. Ikurra Jumat do. Ana naung dilihat debata do ima hanguluan tu hita. Berarti ikoni mata pakai ma ngolu na nilehon ni debatau lapasang apa debatau. Jadi nggak dilihat ibana. Mulu di bagasan turpukon tung masa takas di dokon. Uhut mangale to dikut bagasak kamu asa mangulu hamu jela ama baik kamu marhasonangan di tanomuna asa tung ditadahamu audo Jahoba nama doki mabesa dina Tuhan Jahoba. Jadi imanan nunga mangalen tod dina tu kita di bagasa tod di parbadia gabe mangolu kita. Mangolu dak orang marhosa. Mangolu na di bagasa Tuhan berarti marparangi nasarobang dok lomoni rohani debata. Ala na gudang no sonare mangolu dagingna ale pangalahona sui nama ahana ramunna alai debata mangalehon hosa hangulu tu hita. Hosa hanguluan na dilion ni debata iko pakeot tamaon lau pasanga perdebata di tonga-tonga ni parngolu. Na parpu di salia mangina adong sada cerita ilustrasi. Adong masa halak namora. Namora jong imana. Ale burjuhian toruk rohana burju mangurupi jala totong ibana martuhan. Di sadatiki diwawancara sasahala maimana. Ado tips ni imana gabi mamora. Isukum matu ibana. Buso noko mamora pewaris doho manang perintis. Ido imana ma perintis doaw. Diceritaun imana ma monohami na julu walu marhamaranggi jala omak nami among nami jelmana susah do. Bahkan gudang do jolma madok kami humaliang nami madok dang bakalan ima buhay maju. Jala di rohakku pe dang pinginau dang bercita-cita au songo sonare. Di rohakku pinomak nian ganup ari buyaw mangan dang hatura parona. Jadi nasa akka ulahon. Karejo denggan mulai yaw masian cleaning service baru musenang ima gabe karejo di kantor naik musenang. Alai husadari do. Dang ala ni gogokku busaluhna. Debatado na mangalehon. Jala dakya mernipiaw songonon. Ido imana. Dan porsiado pema nama wancaraw. Dido iba nama. Monotumpe mamora. Alay anggo imadang martuhan dodang marisuang doy. Usadari dong
boya sonari ala basa-basa ni debata. Dak kulupahon ni man debata. Jala debata do na totong mia di tonga-tonga nyaka nguluku. Bahkan di berekodo sonari di tonga-tonga ni perusaha kope selalu duhubani ma aka bagas joro. Bagas joro ni ala Kristen, bagas joro ni ala Islam, bagas joro na asing dinna. Amanginang sian caritai takas tabereng ima jolma namorai bahwa Allah bisa mengubahkan segala sesuatunya selama kita taat kepada Tuhan, selama kita mengandalkan Tuhan. Maka bagaimanapun hidup kita, selama kita mau tunduk kepada Tuhan, maka Tuhan akan bisa mendirikan kita untuk jauh lebih baik. Intinya, na dipangido debata, totok kita mengasah debata sen nasaroha dok pikirata, jala totong taulahon lomoni rohani debata. Soal si humis itu kena asing, diboto debata adoi. Narumik ulautta ima taulaon. Ahama ulautta. Ulautta ima pasanga po debata, makarejohon na pinasah niaka bosta tuhita tanggung jawab na ikonima tatanggung jawab. Unang tapi kiri akan asing amanginang. Sekali lagi, orang yang mau benar-benar taat kepada Tuhan, yang sudah menyadari bahwa debata malan hosa hanguluat tu ibana, iko pakyon na mangulunon, gabi tudu-tudu, tulomoni rohani debata. Amin martanya kita. Muliate upasa roa nami tuho debata nami, debata Jehovah, taruli hamar kita hiti hatam. Palos matutu hami Tuhan, totong marpakiri mo tuho, mamaking ulu nami, gabi ula-ula na matolpang deropamu. Asa marsanga po dia kaulon nami, jala marulupulo pami dia kaulon nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang, Tuhan mamasu-masu hita saluhuna.